Jungle. Rimchaksoa sakantikon changsatai da·salni pringni koborangna, da·al Bristibar pring ong·a, July-ni 27 tarik, 2023. Uandake somaini bakoba dingtang dingtang an·chingni samtangtango ong·enggipa obostarangni gimin kan·dikgipa koborangko ra·baenga. Koborangko poraiatna skang na·a gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, Ku·tangni TV YouTube channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·e donangbo, aro bell icon-koba sikdepbo, jedakode gital gital koborangko salantini bako ia channel-onikon knasona gita aro niksorongna gita pringni bako aro attamni somaio ia channel-onikon man·sogen. Da·o joljol koborangona re·bana. Turao hala golmal ka·e ro·ong gu·chichigipa dolrangko rim·aha, da·o gimikmang sak 28mang ong·aha ine ia pringni bako koborko man·soaha. Jean uamang meeting-ko ka·miting somaio manderangko so·sojengjeng ong·atilgipa public-rangko aro namgija chanchianirangko manderangko kajia ka·dile golmal ka·dilgipa Salseng Marakkoba mejal salni bako police dolrang rim·angaha ine koborna paragataha. Jeon uni Damalgre songonikon nokonikon rim·eaha ine koborna janapaniko on·ataha. Aro uandake Sengbah D Sangmakoba social media-o so·sojengjeng ong·ate jeon 2005 bilsio Tura aro Williamnagaro police dolrang baksa dakgrike siaha gita apsan daken ia somaioba an·tangtangni janggirangko on·kange dakgrikchina gita social media-rango watahani gimin ua mandeko rim·aha ine koborna paragataha. Uandaken da·o rim·ako man·giminrang gimikmang sak 28mang ong·aha ine pringni somaio koborna paragataniko on·aha. Jeandake ong·engon, iani bidingo Turani MDC Bernard Marak indake talataniko on·aha. Ia golmal ong·anide somaiko ru·utatanisa ong·ahakon ine aro Chief Minister Pa Conrad Sangmani aganchakaniko man·jahani a·selsa ong·ahakon ine aganchakaniko koborna aganaha. Aro uandake talataniko on·aha. Iade darang political party-ni dos ong·ja aro darang political party-ko dos gale agana namgni dongja aro iade darang political party-ni kamba ong·ja ineba agananiko dakaha. Aro rim·ako man·giparangko TMC-ni aro BJP party-ni manderang ine agananide kraa ong·ja ine agananikoba dakaha. Jean Marak indake talataniko on·a, angni nikani gitade ia meeting-ko agre ru·utatani giminsa ong·aha ine nikna gita man·a. Maina dabianiko Garo Hills gimikni manderangkon okamaha aro uamang gimikkon re·bae bakko ra·china gita batanggimin somairangon okaman·ahachim. Jeon gimikan re·bae Chief Minister-ni aganani kattako knana senge dongaengachim. Ian somaiko ru·utatani a·selsa ong·aha gita nika ine Marak agananiko dakaha. Da·o minggipin koborko knangskana. Assam Police dolrang crore 2.5 drugs-rang baksa sakgittam manderangko rim·na gita man·angaha. Re·anggipa Mongolbar salni bako Nagaon Police dolrang crore 2.5 drugs-rangko rim·na gita man·angaha. Iani bidingo kobor ra·timgiparangna police dolrangni talatani gitade je rim·ako man·gipa manderangni bimungan Amir Hussain, Amraj Hussain aro Anura Begum ine minggipa manderang ong·achim. Iamangoni Amir Hussain aro Amraj Hussain-de me·asarang ong·achim, aro Arura Begum minggipa mandede uan me·chik ong·achim ine koborna paragataha. Je da·o ia rim·ako man·gipa manderangni kosako niam gita segatanirangko dakenba aro iani bidingo da·o talbate am·sandianirangko dakatna gita ja·kurangko de·atenga ine police dolrang koborna paragataniko on·aha. Aro minggipin kobor, jean Assam Goalpara District-ni Balijana Police Station-ni ning·o donggipa damsa biap, Solmari Kalyanpur minggipa damsa biapo A·chik saksako cha·ugipa ine dokrime siata. Ian Sombar walni bako sada bon·changani gimin ua sada ra·na gita re·angengachim. Iani somaiosa ia mandeko cha·ugipa inenba songni manderang adita uko rim·enba jinma dokrime sastirangko on·aha. Aro uko walgimik dokenba uni be·enrangko rate kari pudape aro kari nonge dokanirangko dakaha. Aro uandaken ua pringni somaio jeon 9 bajimang ong·ahachim, uandake walgimik sasti ka·aniko man·e, jeon pringni 9 bajimangni somaio ua siaha ine koborna paragataha. Jeon ia koborko man·soe police dolrang ia biapona re·angachim, indiba uamang 10 bajini somaiosa sokangaha ine koborna paragataha, uamang siakosa nikaiaha ine uina gita man·aha. Jeon ia a·selo dokrime siatanio jak donggipa manderangko da·o rim·aha ine police dolrang paragataha aro mitamrang kate chakkuenga ine koborna janapaniko on·aha. Uandaken iarang gimikkon sandiroke rim·anirangko daken ine police dolrang koborna uiataniko on·aha. Ia kan·dikgipa koborangkosan ia pringni bako ra·baa, uandaken nisoenggipa sakantikon mitela.